Kari Myanmar kasi thọ dieng jong katayo kalamat ya ke jingkhynniuh Jumai baklan ubran nyo point nyo ha Richter scale badu new Jumai baklan ur pen khnyo ya kiri ki bamarjan ki bagentop ke India ka Thailand ka Vietnam ka China bat ka Bangladesh hadien jong kaniu nu Jumai ula khnyo biang ha ke sien ka baar ubadan ke jingkhlan ka ba nrio point nrio ha Richter scale kani ke jingkhynniuh Jumai uba nyo point nyo how Richter scale kelaja kapor cutway san powen step bad hadin kani keladon biang ke jingkhynniuh Jumai ke bakta aru ke Thailand bad kiri badan marjan hagani ke jingja keladon ke Jingjulor ke Shyrkhei hakari Myanmar bad keladon sanut ke beliau ke belaklat no rela suba jurru bekila bandan bon ke belaklat syo ndrai ke belamen sau ke lebon ha kipat ba kari Myanmar keladap ke jingtiang ba ke jingsiar habo Jumai ulu khnyo ado ndriu sian hagani ke sini kat bah kari Thailand ka wei ke jingtai ke bang dan hapren jo ke jingshna ke klem no ka kene ke jingkhynniuh Jumai bala subajur bagi dan bonut kinang trebela ke bela syatap kene ke jingklem jo kene ke jingtai bat ki kanon boper kinang penlong ke jingwat banele banera sei kini ki brio ke bela sakut hapo jong kene ke jingtai ha ke skit hoding kene ke jingkhynniuh Jumai le sngoru ha Delhi Kolkata bat Impal ha ga bagi pat ba klem ishabar ke jingshap tiang wala Jumai de ubaklan ko melajah Myanmar bat Thailand. Hagani kejuk kesini ke National Center for Seismology kalau penting bakaladon do kejuk khnyo Jumai ha East Garo Hills jong kejelam Meghalaya. Ha kepor shibje minsni ke ba kejingklan jong Jumai ke Long South Point North ha Richter scale.